ambozi sese nasanyukire nabi lunaku luno iti baba ezirengo sese ndi omukristaayo ekikumanya enjeri Yesu kubikolamo mu kisiraamu da nenga mu kikristaayo bandi kubire mukono kubanga na sese nola kumanya eti His Eminence abayaya wefe chapa lugosi lugali nabi kumanya eti Sironko ke kuli badambi da takbir Allahu Akbar we Sironko kuli basito so baba senasanyukire nabi mwanyala nabi basale bose be Mutufu basale be Sironko kukola inzu yewere yekitibwa ng'eneti yasobola kukuletera baba manga ikabere mu kitibwa ki kemanyanga ndi ezireda oba nafe kwandi mulangire da nenga nabi kwezaako His Eminence kwatuukirizire kyesife kulanga kutubuutuukirivu bwosizana kubanga enyanga eno ba bishops ba reverends bali mu church bali kuwa bantu bubaka bwegu mwaka mushi nefenga be Sironko kwafunye mukisa mugali nabi be Mutufu kwafunye mukisa mugali nabi kubanga inyenye bayaya befe bachikire basiramu bosiza ne Sironko mwanilizire baba kweza kukuwa bubaka bwegu mwaka musha nalimbire ejo awo balomo so baba kwasimbire nabi kimaisa Sironko kukuza kuingira mu mwaka musha nga kuli Yesu muzungu alanga ati complete kawo mutu za kusigala enyuma nga kafunire mukisa da kawo wesi bakabanga bakebaza kusabira da katane oweziro uli muzimonizo baba inyangeno manyoti wachikirire basiramu bosi bakezire hano da nga mukisa oli kuyira sabira basigale bosiza nakuze kuinjire mu mwaka nga kawo sigale enyuma da baba Sironko eno kulumu tenyene sese ndu mwiwano omugwimbi mwiwano omuyobo bamama bose basinga basiramu ikinyumirizi yamo nabi akabanga mayi wose abo mukatuliki eza akwalika ayu masifa nesenga nambozo nakwalika omusakulu omprotestant kagira indi omukristayo obo mulokole nenga basiramu bose Sironko bamanya ingwata yose aliwesi nefunirako buzibu nga balebe banangire mu kitu kikali kirayi kyesi nase ikafugirisa bati ndi umukafiri baba nelomet isese ingwata zingubo kwama kungaji paka hasi kawo mutu obonako bijere byose da mutegose kuba mubimbe sawa zose bantu bagali nabi babuyaho kumanya nambozo we dini kino kubanga nga nezire mbati mbulira were kusakoti kyene singa kumanya ne kuganika zinyirize mu Bible abameti balebe bane bacheriwe kutozesa shahadu kakuba balebe bane bacheriwe kubanga manga bachikolako kali kyebukafiri kakweza da ne baba wezire wakolile kyebei wakolile kirayi yana kiyaгаnikireko nasana biteko kutulenga obose yomuzindalo ifefenga batu be Sironko kuli nigumukisa mugali nabi kubanga kuli kemulangeti national leader uli kuntiko ye Uganda takbir kuntiko ye Uganda fefe kuli ba MP ano be Sironko esana agame Sironko nga baganikiremo bati regional MPs bati Bugisu nenga baba ali kuntiko kungaji inyenye batu be Sironko sase ke basubirako akaba ni musimu akaba ni mukirowozo kwamba asoti unyala walowoza enjeru kumutu wenyeda mwapulire bulayi ike basubirako kulowoza da kitu kyenjeru da kwakakukuma mutindo gwefe ingeri yoli kusaba esala atuwera akole byekisi bakakuba be Sironko niono kubanga enye be Sironko niono mayi ni baba kakuba
nalimbire ifefe kusoke kunywese niyo kulomera were kuti baba nga mbere eryo kyoza kukola zahandi nembere hano kao nga anonywesa bunywesi kakuba sendu umuyobo sendu umugwimbi ate namanya ati baba amire buyobo kati anochoka ekinyayire mwaka bange n'umukristayo nasembe ndi kulwana sena sendi nga nekiwulya nasaba nalometi kao Allahu akbar walillahil hamd. Ekyo kakumanya kyo kimanyise ne nasimire basale ise seke nagametyo nenga baba esigala ngendi kusima tuwakwere kiti babatu be mutufu nga muliko niche musomire mwakibone kachiri kidambida oyunga mbere kina aba president we busiramu namwe oya aba president ngezire wenye ngakwambe mukono na saba kosa badda namunga kumwamba mukono boli kusaba esala uti baba chaza kunywesa ano kiza kunywera chaza ganika ano kiza kusala chaza kulamusa ano kiza kubakiramu namwe baba lisanyuli gali lekeri agamiseho banyoti nasimire wanyala nabiwezere basale mwanya akwaganira musayi gwefe alwesi bitu bichukira kwabitamo bachiranga batiki kwachitamo feeling oyinafe wefe negwa kuboyere chikubiro kakuba nandi kuze kusire handi ili omulirwana we kuze kuletano babefe kwaboyere kwiwo babirega bosizana kezikalike kababoye biganguluke kababoye biganguluke kabapange bipangulukuke kubanga sala ze kulikusa bazama mubatu bozana besoloko ba kristayo basiramu bosizana baboyere kwiwo seche senezire kunywesa nga umani MP we soloko amina wera abapere mwaka mulayi abatereko kisa abanganire abambala isire musomese bana edini esese nwani ani abantu bandi bakikumanya edini da musomese bana edini bamayi kuli kwinjira mwaka gwepalu nga kwaduyane ni abana bagwata ezingu bonge yabakali ni kugwata kunalwana muchawa muchayira kusonga kusomese bana edini kina kijulo omwana omusiramu azagwata kagubo kanyipi lwekubenyanga yepalu abamye muzi yonan abamye muzi yonan abasomesewa ababulirirwa obanga namboze omukristayo agwate ebimbire kisa chewere kibewonye nennanye kigende nennanye kibitolole kibanjule kibaganikire kibanywese kibalwanire lwalwene nga zindalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanya na bikubonete dini yenye bagitere mu mana chekabiri kebayoza izo ni gumuzigiti gwese mufuniye kerero guno kubanga kwa menyu mayo abamuzigitike abewe fenoki abamuzigitike je mumbere nana indaida abakube store wayo nga kazi gitikali okati nende bitire yengazi na inabona nga mulebe mwamari na yata mamani bayi mbaka muzigito omusakulu odole nana ibumali mbengazi kale mwanya akuta mumari kubona muti idini za mumani sikende ko nibigali nabire wabula nezere kubiyungako kubonete kwanirizo umujeni mukisinza chefe kubanga ngo umujeneze mukisinza face kwako kwa kutienda kwinyukiramo kurama kuti basiramu bonga ndebeze anoda wabula ni nafe kwakakweza ano kubanga wene kusinza mutengani zino zidini kende chikuruda face anakoli batu bonga era bizibu byefenga byagwe mukisinza byamba ko face nga walwale kauli dwali lyo musiramu kauli dwali lyo mulokole kauli dwali lyo mukristayo da kakuba fesu koza mudwali lyo lyongane bana basomanda muga basomogene gongane rugudo kujeda kurugudo ren rongane kajya fesu ko akoko agadi yaongane namanye dubusiramu nyanga imule monizi talo zenye nga basiramu bakristayo kujikuza majana abira nenga namaje tirozi talo zenye katane je baje subeno chenga nakubabulira baba tingo kubawo korotye umbawo bakakuba
katana chidi umuntu wenye nafune bizibu mwakakumwigata kumvene muti mukola mutene mumulanira bya kabanga akora ko chizibu cyese nye mumanya neka mumenenya mukisenje mwe mukisenje mumutiya ne wakole kifaye nendike muzamaso mwakola mutene mwagani kirerira takuba kale ke nibigali nabi ke basimbe busa numugeni kwa kwinyayire mukisinza kido eno ne Mutufu Town Council sene kuli mu town mulera bafubuka bamini basakulu bali abosi bayimanya kwa mamujechi negadete batume maro ine basura negara kuzanga ye mupiwe mukisinza kino nekane batinga inyanga ine ka botu baba tubuiza bwambo katonda katano katonda abacho kusima ate dachiwaka kuze mawe apana akageza keti na bakena koletiene kenda sada de katano gaweze mukisinza muti ko manya myoyo jinachoka wanya na bibaba takbir. Basiramu bose be Mutufu balile kitu kibele libanga negefenefe mukono munyipi nekuna sima busiramu bwe angazi kubona buti bwabo ne Mutufu ne bwaba inzu Yesu kunisinziramo mukama wefe kwasimire nabi kwasimire rugali ni bulomo bude ukolo guno kirero gwe kwaganira enzu keguli gwe kuganira kuganikira kuziro muzimba layi sena sira na irekabi alanga Yesu kulinda lyo nakulo cyalero nasinafunire bwekabi naambire ko mukono mo mugene umukuru wale bakikiba kinyanguda ndi mudwera ke ndikwiwana busada amakudira kumeze ndwera ni umugene umunanu mukuru ndi mukateba na muntu badirire nada kakuba nengese nasimire balebe mwanyara kuleta lugosi ango wano bona bagene bezere bagali fufu bali bitu bye bukulembeze balebe batunga ne bana babala ibese kulembera bakakuba mu edini era nasima zimbulira zina kuzino ziriwo nadala basheke bazakubulira kitu paka kya kwingira mu moyo wabona otinga mbere ulibonga muzenga gwe kukumpanya ngoga na tibuli kitu kibecho widuyanga wikisire hasi nadalanga kuzika kwabero balebe mbulirirayo kugisiba nabule kubeso omuntu abero omulayi nayefu bafuzi za kwidyange kolagane kola china yongera mule bose na kinge salomere bitu bye dini zina kuzino byazirenga ikolagana yongera kuba dio musiramu mukatoliki bakolagane seno mukatoliki nenga no musiramu dio kolagane eriwe nanu indai dio musiramu aganiro mukatoliki mukristayo umulokole kale kwagendera wonyene kale balebe bwigasibo wese kusinga kugana